Tabi bala peninga semua. Begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Selamat malam bala peninga semua. Tentu kita laun mending ke ensera tu laban ensera tu dirakam aku sepengudah aku ngerekam ensera Gimang ba tusun iya ke lapan. Nya alai bisi gerah aku ba ensera Gimang Uchu Bunsu Bubut tusun ke lapan ngemai kitai ngagai ensera Sergendah tu ba tusun 36 ke sekali tu. Nya alai diketu ke ku suba. Ensera Sergendah tu menyadi laban aku enda tau enda ngambi siti agi watak tama dalam ensera tu kena nukar uncha enggau unching. Ukai aku ka pia aja tang bisi kebuah bisi tuju tiap-tiap watak ke nyelit ke tama dalam siri Danji Panggau Libau enda ulih enda ngena chara nya ngambi iya peda kita betusun manah-manah lalu enda saru enda kaju. Nya alai enti kita ka nemu sapa orang ke benama Gimang, dinga bensera Gimang ari tusun satu ngagai tusun lapan. Enggai ke kita tekenyit ninga bisi siku orang datai enda temu tuku ngagai siri Danji Panggau Libau. Nya kebuah alai ensera Gimang nyelit maya tu. Nya alai deleka ke kuntang nya menyadi diatu kitai nampung. Kayau Sergendah tu kujung ke agi ba tusun 36. Penatai Junau semalau lemai Uncha Unching diri menyadi pulai baru ari mena menua Mandai Mati. Tu ke ngasuh endu Benang Mas lantang ati tang iya bisi enda nyamai ati ga. Munyi ku aku ba kudu udah enda menyadi tu nya baka kitai ngulang baru tang aku enggai baka nya. Kita empu meninga ke ari pun nyin. Laban bisi sekeda enda ulih pulai. Kelebih agi diatu aka iya nyabur sebayan mega empai pulai. Empai puas ati. Semua orang da Batang Lumbai mega baka nya. Sida iya ninga berita ke dipadah. Au. Nang enda nyamai ati. Nya alai Ajung Raja Burung Timban ke datai mega menyadi timang. Pia mega nyambar menau lelang mega datai ari langit. Bujang Lang mega bekenya sida lalu datai delangkau Sergendah Demperan Panggau. Nya alai berengkah ari nya meh kitai menyadi au. Aa. Endai buah kitai nusut ke utai ke bukai nya. Nyadi pagi nya lalu berengkah ku terus ke aku. Ke bukai nya anang ngerichau ke runding kitai. Titih ke aja. Dia deh Uncha laban duku ilang nerabang kumbai ke terebai ke sambut iya. Nya mia lalu bejaku menyadi. Bejaku iya munyi tau ngagai ilang nya. O ni di ilang nerabang kumbai ke dikangau ke pagi datai pagi ke dikangau ke lemai datai lemai. Aku enda nemu sapa ke ngangau ke dik pansut ari selepak remang. Enti iya kaban belayan suku juru aku, enti iya peturun darah getah aku. Bai maku ngelawa iya. Ti iya bisi penusah ngambi ke aku nemu. Ngambi ke nyaut. Aku udah ngindik kaki pulai baru ngagai menua aku dan Emperan Panggau. Enti ditebai ke aku ngagai orang ke patut. Nya alai sumpah aku munyi tu. Laban aku ngingat ke sumpah jaku lama aku kelia. Tu meh ke penudi aku ngenggam di ilang nerabang kumbai. Lalu tu ke penudi aku ba pendiau pengidup nyerang ngayau numbang ke menua orang. Aku sepengudah tu deka pulai belelak ba pendiau ke patut tisi apai enggau indai aku di Panggau Libau. Nya alai ilang nerabang kumbai. Baik ma aku. Baik ma adi aku Unching. Baik ma semua kami tu. Nuju menua ke patut ngambi kami nemu nama utai ke nyadi. Nya alai bala peninga semua, ilang nerebang kumbai lalu musin tujuh kali de menua Emperan Panggau kenu ku jerita. Ilang nya lalu ninggal ke menua nya lalu tepan bala sida iya. Nya alai, menua ke tuju endang menua Lubang Batu, iya ke endur Sergendah benung ka betachah enggau apai iya Umpang Mit Gerasi Ngasu Tisi Langit. Iya ke begulai enggau Tangai enggau Tingang nuju menua apai iya. Nya alai bala peninga lalu entachang. Saya deh tenya nya tadi ilang nerabang kumbai ngemai bala sida iya mupuk ngagai endur ke patut. Nya meh menua munsuh. Dituju ke ngagai menua de emperan sumpit suba pia mega lalu nuju kira meh emperan sumpit tu enda jauh ari menua Menteri Dilah Api deh menua Bujang Randuk Pending laban Randuk Pending tu endang Anak telesak Menteri Dila Api. Nya alai sepengelama sida ke nerebai ke terimpu ke debai ilang. Maya nya mega Umpang Mit Gerasi Ngasu Tisi Langit ninga iya menyadi. Ninga orang ke nyebut diri empu Tangai Tingang temu iya. Tang ka iya ka nguji. Nya alai mekechit lalu depantap. Kaya. Tang laban kulih tangkap dua iku diri menyadi nya tadi tubuh Sergendah munyi ku aku tang Sergendah tu mega lanchat. Oh nama tu apai pia da ku jaku sida ke charut ba lubang batu dia da menyadi ba lubang tanah nya ba endur antu tanah. Aku tu apai ga enda ngelala aku ku iya nya nya ngangau ke ilang nya. Ha. Laban pemetang lubang tanah nya tadi empai entu dipeda endar gamal enggau pendiau. Tau meta peribut da menua nya lebuh ke ngasai ke penatai Lang Nerabang Kumbai ari langit. Nemu umpang iya ulih ngasai ka. Apo pia ku iya amat ilang datai ilang agi. Laban nyu ninga utai baka nya nemu reti iya. Huh. Nya alai ngambika pandak ke kitai ke entang nya menyadi. Penatai sida ari emperan panggau lalu tama dalam lubang tanah ada nerengkah ke terimpu di tengah-tengah entara sida tu. Nyu tekenyit umpang. Meda aki iya uncha unching junau enggau nundu benang mas kali bisi dia. Nya. Oh lama endar denda bepeda nyu beberap. Betaun udah enda. Nya. Nya mesar gendah menyadi iya ke meda utai ke nyadi. Iya enda kala meda apai iya. Iya enda kala meda aki iya uncha. Tu keterubah-rubah iya meda semua utai tu ba mua mata iya empu. Ha. Ni. Huh. Mat temati ku tu Sergendah. Nya alai umpang mit Gerasi Ngasu tisi langit. Laban iya endang enda kala meda Sergendah ke bendar tang kurang ketuju ke keterubah endang segi aki iya empu. Aki Uncha iya. Dia iya lalu merap aki Uncha iya ai mata iya lalu labuh ke berai. Ukai enda ingat ke kita ku aki enda. Ukai reti aku ngeleka enda. Tang ketegal aku enda nemu jalai pulai, aku enda ulih pulai. Ka meh aku pulai agi tang aku pandak kaki nyingkang. Pansut ari lubang batu aku nadai penemu. Pansut ari peti kayu. enda tetemuka menua. Nya alai anak nya dikirum ke aku. Puluh taun aku beserara enggau anak aku empu. Aku enda nemu berita kita baka ni pendiau enggau pengidup kita. Nya alai aki, aku minta ampun ba sentang tu. Ngagai di anak aku. Aku nadai begulai mudi bepuluh taun. Saru aku anak kajau aku. Aku enda nemu dia agi idup tauka udah parai. Nya alai aram nyingkang dom bisi indai ti dilangkau. Nya alai bala peninga, Umpang mit gerasi ngasuh tisi langit iya lalu merap Sergenda anak Umpang. Iya lalu madahka semua orang nama utai ke udah nyadi bepuluh taun iya dalam lubang tanah. Iya enda nemu hari siang, iya enda nemu hari malam. Semua utai baka nya magang-magang dasai ke iya. Nya alai lebuh ke datai dalam engkau, dia deh Sergendah iya lalu bediri di mua pintu. Depalik ke iya ke dalam langkau, nya iya meda indu siku amat bajik indu nya. Enda bula bajik. Lama mata Sergendah nyadi enda pepesap mata iya. Dalam ati iya bejaku munyi tu. Indai aku nya kini. Enti nya indai aku. Keterubah iya aku meda di indai. Nya alai Serendah iya lalu mansang begadai gadai-gadai napat ka indu nya. Dia iya lalu bejaku maya tu. Indai. Indai Sergendah datai, aku datai. Ngelala aku ni indai. Sergendah udah besai. Sergendah udah datai indai. Enti amat di indai aku. Berap ma aku indai. Nya alai bala peninga berap seria endu kunchi peti menua ba tubuh Serengendah diasai ke iya chukup lantang. Chukup nyamai. Ai mata indai Sergendah lalu labuh ngeritik naya. Pia mega semua sida delangkau chukup gaga ati ketegal udah betemu, udah ngelala pangan diri. Nya alai bala peninga semua kedanti kitai. Sergendah udah betemu enggau Pai Umpang Mit Gerasi Ngasu Tisi Langit anak Pengayau Rangi. Pia mega iya udah betemu enggau indai iya Endu Peti Menua tauka Selinja anak Nyandau Batu Ilau enggau Lamban Uchu Unching Unchu Uncha Uchu Junau ari Emperan Panggau. Jalai tu meh pejalai Sergendah lalu sepengudah tu ila. Sergendah deka niti titi rawan. Nya alai lebuh sida ke gaga kenu ku ensera. Pengaga nya tadi disempulang ke enggau ribut enggau kilat asai ke ujan taja di lubang tanah. Nya menanda ke pendiau enggau pengidup Uncha enggau Unching gaga dalam ati. Bisi anak telesak purih pantih ke ulih dikarap ke nyambung seduai iya. Nya alai Uncha lalu merening ngagai duku ilang nerabang kumbai dalam ati iya. Engka tu baka pengujung aku. Enda aku irau udah tu. Ke sema aku ninggal ke menua ti aku mali diri empu nyadi batu pulai ke Panggau Libau. Aku tetap gaga. Haa. Nya alai bala peninga baka nya meh Sergendah betemu enggau apai, betemu enggau indai iya. Pengaga dalam ati endalah tiu ngena leka jaku endalah kenang dikelulu ke aku ditu lebih ari nya. Nya. Pia mega entu tanah diri melaki bini ke nyaga selinja ari kelia-lia ke dikarap ke Keling di lubang tanah lalu nyeritaka semua utai. Ari pun enggau pengujung nama kebuah anak nyandau nya dambi seduai iya. Nya meh peti ke disadau sida demperan panggau kelia laban nemu reti enggai ke kena sumpah pengelenyau baka orang ke udah nyin. Pia ku leka jaku. Nya alai peninga. Tetak kitai pandak pengaga nadai ulih kira, kita mega udah ninga bentang nya. Dia deh Sergendah lalu nusi semua utai pejalai iya ngagai aki iya Uncha ngagai apai iya mega. Pengada iya suba ke ditemu orang ditajau Uncha nyentuk ke sida da Lubuk Nibong. Enda tepeda kemperan panggau enda jauh nya. Sama bela dia. Nya, kedatur endu benang mas suba tajau nya ke ditemu bala mensia bisi anak mit. Nya kediru orang nya lalu serendah madah ke nadai agi sida iya serumah laban udah dikayau randuk pending. Nadai pengidup agi. Nya alai aki apai ba kayau tu aku enggai enda madahka seduai. Minta saup mah aku. Laban aku mega enda tau enda ngambi baru utai ke patut diambi aku. Biar kerambau buk apai enggau indai aku kala ngidupka aku taja ukai apai enggau indai ada aku. Din endur iya ba emperan sumpit di menua Randuk Pending. Pia deh ko jaku Sergendah. Tangai enggau Tingang mega madah ke munyi nya madah ngagai aki sida iya. Tak kami empai ka nyerang numbang ke nya laban nganti apai aku emparan. Nya alai enggai melakang kita. Nya alai pejalai kami tiga kitu ke dulu ngiga Apai Sergendah. Pia ko Tangai enggau Tingang madah ngagai Uncha enggau Unching. Au nemu reti. Nya alai semalam malam-malam nya sida iya baum berandau ke lalu nanya endu Benang Mas nanya Bujang Lang Bintang ke Belik Mandang. Bekeni ku tu kitai dulu nachah ke orang de emparan sumpit tauka bekeni tauka nganti emparan nyabur sebayan. Pia deh ku jaku. Aaa nganti kenyap dulu. Nemu sida apai madah, nemu sida indai madah. Pia deh ko Uncha nimbal. Pia mega Bujang Lang munyi nya aku. Terus terang aku madah. Kiba endar ku chawit amat mesai sepi aku diatu laban sigi ngarap ka ka belama-lama minching ngiring kitai dalam pengawa nyerang numbang ngayau mulau. Iya tuai kayau kitai. Ukai ngumbai kitai bukai tu enda ulih aku enda. Teti kitai ke sekali tu kediri kitai napatka nya. Enda nyamai sepi aku. Nama ke utai enda nganti iya sekali datai neh. Nya endu menang mas lalu angkat ke mua iya merni agi laki iya neh. Kada ka pulai neh. Engka enda tetemu ke jalai pulai. Dia timban menyadi menyadi timang da anak tetu nya tadi anak ajung raja burung. Ui anang munyi nya anang munyi nya. Tetap pulai aka ku timang tetap pulai. Enda ulih enda pulai iya. Ku empu enda kala meda iya. Seagi agi aku enda tepeda ka iya, iya tetap pulai. Aku nemu ulih bejaku ati aku. Iya empu madah ke terimpu pulai ngagai aku. Tuai iya enda tau enda betemu. Anang irau kita. Pia ku Timban nyaut nyadi lebuh ke bisi enggau deh ingat kita Timban. Ha nya anak Ajung Raja Burung enggau Simba endar nya. Sepengudah ke ngibun timang batu nya. Nya kena nukar emparan iya ada. Nya alai dinga Timban ke bejaku munyi nya. Nya endu benang amat arap. Enda patut bula. Dia deh menyadi endu benang mas. Iya lalu nginjau chapak antu tanah. Iya ka ngasaika. Aya aku nginjau chapak deh aya kena ku ngasaika tanah berenyang. Nama utai ke patut nyadi sepengudah tau. Pia deka endu benang mas. Nya alai dambi chapak nya tadi, dia endu benang mas menyadi iya ngena penemu iya empu. Iya nguji nilik ngena chapak antu tanah. Meta berenyang asai iya. Lebuh dia ke nilik ba chapak penilik nya tadi, laban nya dunya nya antu deh nyu. Asai ke sebayan asai ke ba menua mensia. Nya baru iya tepeda ka. Bisi lelaki situ siku benung nyingkang begadai-gadai-gadai. Ari nya iya tadi ari chapak nya iya berati kelaban iya ke pegi baka ini iya. Teberening munyi jaku ini didinga iya ba chapak penilik. Munyi tu jaku ini iya. Uchu. Nya ke nyingkang ke pejalai nya ukai sengapa nya uchu endang orang ke dikirum, orang ke disagi. Iya udah niti andau titi rawan. Tang enti kita ka beguna iya ukai diatu nganti iya pulai. Nya alai diatu uchu. Sapa kita ke empai kala depeda orang dalam randuk pending, menua randuk pending. Nya tau dulu enggau orang de menua emperan sumpit. Timban asuh kin ke timban enggau apai iya Ajung Raja Burung. Seduai iya asuh ke rumah kin nyaru diri empu. Kita bukai anang guai uchu. Tang siti padah aku. Di enda tau enda nganti penatai nyabur sebayan. Laban di enda tau enda nyambut ipar di empu. Iya deka ngemai nangan pulai. Nya alai dina tau enda nyediaka terimpu belama. Penusah iya, pemedis iya dina tau enda nyaup, enda tau enda nulung. Enda tau semua kita mindah. Kingat, ku Uchu. Peda belama pendiau nyabur sebayan ari chapak nya. Sepengudah tu, di deka dikalihka aku ngambi dulih meda pejalai aka di emparan. Kingat jaku aku uchu. Anang enda. Nyadi Ajung Raja Burung enggau Timban asuh ngelawa menua Randok Pending. Enti Sergendah ka enggau, Sergendah tau asuh kin ke ga. ngagai menua Randuk Pending. Taja pa Randuk Pending udah ngelala Seregendah nya manah agi. Sida tiga suakin. Lak ke ngereja pengawa begulai enggau orang ngambika nemu reti iya. Kingat ku chu anang guai nyerang numbang ke menua orang sebedau emparan pulai. Anang guai. Pia deka munyi jaku ini iya didinga Benang Mas maya tu. Kediri iya aja ninga menyadi. Ba mangkuk depeda iya lelaki siku benung bejalai. Ha, ni lelaki nya. Pelaba aku nemu kita nyagam sapa lelaki nya diatu ke benung bejalai depeda iya ba chapak nya baru ngelebus andau titi rawan. Nya meh gimang engkechung tunggal uchu bunsu bubut sama bela bejalai nuju tunga adap endur emparan. Nya, nya reti iya menyadi au. Aa nya alai aku enggai nyadi enda nusui gimang laban gimang nya dia. Tu chara gimang tama depeda endu benang mas ba chapak nya. Kita udah nemu dulu sapa nya. Nadai ngawa. Au, nya alai enggau tu mupuk dulu aku. Selamat malam. Terima kasih.